ZCF pan hi ta leh, Zo Innkuan pan hi ta leh, kuamah khempeuh. Kuamah kei hi, ang lian, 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 lian tek. Hi, nop lua mahmah lua hi. Halleluiah. Hi nop lua lua. Na, Kawlgam bup a om Zomi khempeuh a dang dang na khut tung len masa ing ei. Amen. Halleluiah. Amen. Ina, tuni na, Pasian ina, hun hun phang gel sakin tuni na. Leitung mun tuamtuam a Zomi omna, Topa'n phasak kawikawi in tuate lakah tutung ina, America om Zomite omna kong phak a mun 20na bang hi ta ina, kong tun zawh tuni teh kha nih le ni giat a phaknate lakah tuni taka Topa kammal ka pulak ding pen America gam kong tun zawh a 83 veina ding hi. 83 vei sermon ka piakna ding hi ta ina. Amen. Lungdamna thu 83 vei cidam taka America leitangah hong tangkosak Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Tutak na Pasian ka nuntakna a lamdang thupha hong pia ngiat hen cih lunggulhna nei ten taklam hun la ding dei. Kha dei. Amen. Kholo i lap dan zekai lo na khe phot ding na khe ding na khe ding. Tua bang puaipuai ding hi lo. En, ken a state, a state a kua man la hiam cih zong a mat a la kawm kawm in maw. Koi lai, ZCF te, koi lai, Zomi Innkuan te, zekai a man la hiam. Cih khawng ken tun kong paina Zomi kipawlna bekbek 20 val, 30 dektak zo dingin tua khempeuh pen a tawpna evaluation a bawl lai dingin maw. Tua takte, Pasian in tun takin ah ama kammal tungtawn ka nuntakna a lamdang na suahtakna limci kha thu taksa thu ah Topa na lamdang suaktasak tak pian teng na talo lam dei. A lam masa a lam ding thupha kibang lo ding hi. Amen. Topa tu tang na thupha hong pia tak pian teng na khut lam. Hey. A lap kawm a, a ong le a ong lo thupha kibang lo lai ding hi. A lap kawm a, amen a ci te le a ci lo thupha hong kibang lo ding. Tua man Topa tu tang na keimah ma nuntakna thupha hong pia teng khut lam. Amen. Halleluiah. Amen. Nidang in ah biakinn sungah ot zuahzuah khawng a hai vai in ka ngaihsut hun om ngei a. Ahi zongin i Zomite tangthu i history kan takteh ot tawh gualzawhna late Zomite hi a. Gam sunga sakhi saseh duh mana sun tapai sun an tun lianga sa tang tang li tang nga tang sawm hawla ot cih taka awnga sa duh mana awng minam hi a. Saseh i duh mana, saseh i puak nop mana sun tapai gilkial dangtak khual zo lo a awng minamte hianga. Gam sunga a awngten saseh pua thei ding uh a, biakinn sunga a awngten khaseh pua ding uh hi. Tua ahih manin i taksa hong dam lote vitamin a kisam mah bangin ah i kha a dam lote kha tamin kisam hi. Mehlim pen sai-ah kilei thei a, ankam limna pen Topa sungah om a, i ankam lim nading i lung a nop kul a, i lung a nop nadingin Jesu i nei kul hi. Amen. Tuni takin ah mehlim hong pia lo ding hi, ankam limna hong pia ding hi. Amen. Bang hiam cih leh pate sih ni khawng a ankam lim cih bang kuamah ka thei om lo hi. Nute sih ni khawng a ankam lim kuamah om lo hi, bang cih i lunggim hi. I lung hong nuam leh i ankam lim a, tua i lungnop nading tuni in ah Jesu tawh i kizop kul hi. Amen. Tuni takin ah pai mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Topa'n hong suaktasak ta hen. Amen. Topa'n na natna pan hong suaktasak ta hen. Amen. Na mawhna pan hong suaktasak ta hen. Amen. Na lungkhamna pan hong suaktasak ta hen. Amen. Na maban lampi na pan hong suaktasak ta hen. Amen. Na lungzinna pan hong suaktasak ta hen. Amen. Na mawtaw neihna lo na pan mawtaw neihna thupha hong pia ta hen. Amen. Inn nei lote inn neihna thupha hong pia ta hen. Amen. Ta neihna lote ta thupha hong pia ta hen. Amen. Mailam a ding a ngaihsutna saupi a nei a, a tangtung zo ta maw ci ngaihsutna neite Topa'n tuni in ah hong tangtungsak nang kipansak ta hen. Amen. Tuni in ah nakpi in ka lungdam hi. In Pasian in ah tutung in ah thupha hong pia in ah, July ni 9 ni in ah, nitak ni ding le lang in ah visa ngah in ah, tua pen Zomi Baptist Mission Church Tulsa te in ah crusade bawl ding a hong sak ngiat hi in ah, tutung kong pai pen thudang ladang hi loin America lungdamna thu tangko ding a hong kisam hi. Lungdamna gospel thupuak ngiat ding. I mite leitung gam tuamtuam ah kitung in ah, pilna kizongin, hauhna kizongin, siamna kizong a, tuate lakah hih ciang i tunna a hang, a foundation pi pen lungdamna gospel thu ahih manin, tua lungdamna gospel thu pen i tuntunna munah tua tawh i kitahkhak loh ding, i kikhenkhak loh ding, tua pana i kihepkhak loh ding, Topa in deih mah tuni-in ah lungdamna gospel thupuak dingah Topa in hong sawl ahi hi. Tua ahih manin Topa in hong sawlna ah a kihen tampi tak suak, ka suaktasak ding hi Topa in ci hi. Amen. Cina tampi tak ka damsak ding hi Topa in ci hi. Amen. Gupna ngah lo tampi tak gupna ngah ding hi Topa in ci hi. Man tu ciang kong pai na sa ah Topa in gupna ngah thak mi a sawm a sawm a za za in Topa in hong behlapsak khin ta hi. Amen. Cina tampi tak Topa in damsak ziahziah khin ta hi. Amen. En, Indianapolis bang hong piang thak tangval nih bang bathroom sungah tui ka phum ngiat hi. En, a mun a mual cihte kizong man nawn hi loin amau lunggulhna tungtawn ah bathroom sung tui phum in ah a khe a ta lo ahih man a lu lam phum masa tui. Bang hiam cih leh ute naute Topa nasepna lamzah ahi hi. Amen. En, lamding tampi tak gui awk zawzen ding la kilawm sa lo a, a lungtang lungkim lum ama, a maban a ding a lungkham lua tampi tak Topa a lampi honsak mawk hi. Amen. Tua ahih manin tua kong ka tun khitna nangawn ah, a nung panin ah phone te hong kiset in ah email kikhak in ah Topa na i thukitna tungtawn lampi hong hong hi, lampi hong hong hi, lampi hong hong hi ci. Topa na a lamdang in ah tampi sem a, tu tungah kong pai pen Topa na suahtakna bukim Zomite a ngah ding a hong puak hi mawk hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah nakpi takin ka lungdam hi ci gen nuam ing. Kei kong pai tungin ah Tulsa kal khat crusade bawl ding, kal khat hong tam beh ding, tua ciangin ah ciahpah ding pai ka hi a. Ahi zongin ah i mite, a mun lam a omna tek uh ah Sia Kam Mangte, Sia Pau Liante, Zua Siam Lam Nute na, na na contact sak kawikawi. Tua takah contact ngah pak teng mun 20, Zomi kipawlna mun 20 contact ngah pak tengah pai ka hi a. A taktak ci leh, hih ei ti takah Austin a Zomite an om lam bang ken a thei kha nai lo tua, khatvei mahmah a thei siset pan. In San Antonio ah a dang om lam thei lo in ah, sanggampa ah Sia Kampite amau khualam khawngah, Kawl khawngah kitheihsa ahih manin ah bangbang ta leh amau kiangah, kal khat tawlnga dingin, a gei a khat le nih om leh kaikhawm dingin lungdamna thu tangko ding ka ci hi lo napi in, tun a picing takin ah hih Texas State bekbek ah San Antonio ah hon khat na om in, tuni ah Austin ah hon khat na om in, tun zing ciangah zingsang a hun zat na ding bang pen pau nam li tawh kam a kiphen ding zen ahi ve. In cih bangzah dongin a Topa na lamdang na sem in, tua tak ciangin ah Beaumont, Houston te ah, mai kal sung hi ding a, tua tak ciangin ah Amarillo te kuam lam ya Dumas lam te na amau zong ko khial lo ding na hiam hong ci tak teh tu kum a tu tungah schedule tuk sa ya pha ding ci leh vanleng le man a ka lei sa ahih manin ah kei ka pai ding khempeuh zo phot dingin Tulsa ka tun kik tak ciangin ah amau a October kha, ni 16 ni a leh pai kik dingin ah, tua tak a zan ni tama pai kik ding ci ka ngaihsutna hi in ah, Topa in lemmasak leh October mai kha 25 ni in ah, Tulsa panin ah Kawlgam zuanin ka ciah ding a, in Pasian in ah kum 23 crusade bawl a lungdamna thu tangko a, Zogam, Kawlgam ahi zongin India gam hi ta leh, Thailand gam hi ta leh, Singapore hi ta leh, Malaysia hi ta leh, Korea hi ta leh, Japan hi ta leh, England hi ta leh, tua ciangin ah Israel, Jerusalem te hi ta leh, tu tungin ah America gam te hi ta leh, Topa in lungdamna thu tangkosakna kawikawi te suk tak ciangin Zomite pen Pasian hang liuliu a an a nete hi hang. Zomite pen Jesu hang liuliu a husangte hi hang. Jesu hang liuliu a inn neite hi hang, mawtaw neite hi hang. Jesu hang liuliu in ah tunin a nungtate hi manin, i tuntun i banbanna tunin ah i Topa tawh i kinai den kei ding thupi sa hi. Na nute, na pate, na u, na nau, na zi, na ta tawh kigamla thei phial ding hi uh teh. Ahi zong tunin ah Jesu tawh na kigamla kei un. Amen. Halleluiah. Amen. Jesu tawh na kigamla kei un. Pasian in a lamdangin a thupha hong pia ngiat ding ci. Tuni takin ah a lamdang Topa in a lamdang tampi sem ding hi. Amen. Cinate Topa in hong damsak ding hi. Amen. Lungkhamte tungah lungdamna Topa in hong puak ding hi. Amen. Mawhneite Topa in na mawhna hong maisak ding hi. Amen. Lamdingte khempeuh Topa in na lam hong honsak ngiat ding hi. Amen. Hih dingin Topa in hong sawl ahih manin vanleng tungah Topa in nakpi takin hong hopih in ah, tua ahih manin tuni in ah Topa hoihna tuni takin ah kilang ding ci gen nuam ing. Kei ka min hong theihsa mah bang un ah Reverend Pau Khan Khai hi in ah, ka pianna ka khua pen Tonzang gam, Tonzang myone Tauleng khua hi. In ka pate bel ahih leh a neu lai in kum 18 ciang Tuithang a nam in ah, ka pate Tuithang ah na piangin ko Tauleng a piang in ah, in, zi 96 kum in zi ka nei a, ka lawmnu pen a khua Hai Cin hi in ah, in ka lawmnu tawh Lai Siangtho sang kahna India panin Bangalore panin kimu in ah, ka lawmnu zong Pasian nasem khat mah in, tulai na pawlpi sungah, Pasian nasem khawm in ta numei nih pasal nih ka nei uh a, ka tanu a upa penpen tulai takin a kum 13, tan 8 a kah lai hi in ah, a nuai a kum 10 hi in ah, tan 5 kah in, tua nuai a kum 7 hi in ah, tan 2 kah in ah, tua nuai a bel kum 3, tu kha 28 te kum kua pan ding in ah, ta li nei in, tu lai ka lawm.